Seigneur Jésus, toi seul mon Sauveur. Velela kwa mase meto, tata mfumu a nlongo ye tata mfumu a mbanza, ye zimpangi zawonso tuluwalakene va fulu kiki. Mu fuku didi babingisi bayuvula mazono vava twakedi. Twadidi ye nwa mu nkinzi wa zimpangi. Wunu kiki twizidi diaka mu diambu dia nki? 2002, mu kuma kia zimpangi bakolama mu tumamana nzingulukulu za tata Mbanza Luanda. Baba mona vo nanga muna mavangu mau, si baluta ngolo za 2004. Tata Mwanda Velela, Papa Simon Kimbangu Kiangani yandi vo: Ku Angola lukala na pi, lutadidila mono ye luyalu. Wunu kiki, nsilulu zilungane, Nzambi vo tele, tele, vo vovele, vovele. Beto bawonso twakedi zimbangi, mu kiakedi le 8 juillet, tata ambassadeur wakedi kuku mu kwiza songa e nsamu. Ngolo za tata Mwanda Velela zamonekene muna luyalu, nsilulu zandi zalungane. Nsamu ku Angola wazengokene. I dina, muna luyindulu lwa nsamu wo, tuzilungalakana, nkangu wa Angola bakubikidi fikopo fia maza muna luyindulu lwa nsilulu zina zilungane za tata Mwanda Velela ku nsi ya Angola. Mu diodio, programme ya beto si yakadila ebu. Si twalomba sambu kwa ngudi eto mama présidente Afrique ku Angola, ku nima mbuta muntu tata premier suppléant révérend Nunes, si keza ku ntwala mu kutusonga mpe ndinga. Ku nima, ndinga ya nkufi kwandi. Ku nima si twawa fi discours kwandi vo fi nsamu mu kuma kia lumbu kia wunu kiki. Kuna nima tata Gaston si katulombila sambu kia nzimbululu ya kopo dia maza. Kingala, tutele Kingala mpasi. Ka língua Kikongo, ou então Lingala. Pensamos que é do nosso conhecimento que se passa em Angola, quando de 2002, as resoluções, muitos dos nossos irmãos não aceitaram, não obedeceram às orientações do chefe espiritual e separaram a igreja. Mas, a 2004, o chefe espiritual disse, conforme nos recomendou Papa Diangienda, quando ele disse, Êxodo 14:14, não se preocupem, olhem para mim, eu vou lutar para vós. E Papa Mfumu a Nlongo, 2004, repetiu a mesma coisa. Olhem para mim e ao governo. É assim que, a 8 de julho, nós todos fomos testemunhas. O governo angolano veio aqui perante o chefe espiritual e a comunidade kimbanguista manifestar que o Angola entendeu apresentar esse copo d'água para o reconhecimento disto. E para tal, nós iremos ouvir a oração de abertura e o reverendo Miguel Nunes virá à frente para tecer algumas palavras e depois iremos ouvir o discurso de circunstância do reverendo Manuel Ventura. Para mim, era o... Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Papá Simão Kimbangu Kiangani, nosso Deus, nosso Espírito Santo. Mais uma vez, nós te agradecemos por tudo que fizeste por nós durante esse tempo todo de grandes dificuldades que atravessou o nosso país em Angola. Sem a sua presença, nosso Deus, nós Mais horas, menos horas, vais recuperar as tuas instalações e vais poder andar de Cabinda Cunene para visitar os teus filhos. Isso, em nome, três nomes, Pai, Filho, Espírito Santo. Amém. Mwana mpeve ya nlongo. Papa Mpungi dikala yo kufukamena. E diantete matondo kwandi. Fwete kudikila muna mvubu mina mitekele mvovelo muna tula nsi. Mu kuma kia songa nkia nkindu. Nge u Nzambi. Tata Mfumu a Mbanza ni vo kana kuzingilanga si kwa kiakaka. E diambu mpe dina ye mbadukulu, dina mpe ye nsuka. Buna tumwene vo mvu ntanu, mvu wa nsambanu. Mvovo miaku milungane. Ka lunwani ko, ka luvangi ko, so diambu ko kuna Angola. Tutadila muna nzo yayi, muna tubwidi. Twatadidi ngeye, twafididi ngeye, twayikidilanga, yikidilanga. Kansi, lumbu kiokio, ambuta zeto vo 150, mbuta diambu kimosi kaka. Na mpasi zo zawonso zikele, ina ivuvu vo tuvilakene zo. Kadi konso muntu vo una ye nzala, vo moneka ke mane, muna nkanda, muna luyindu lwa nge wa Nzambi eto, mana utuvani. Ke kusungula tata ambassadeur João Batista Mawete. Mana lwakanga, walulungisi mwe ntangwa, tuvutidi matondo, beto bana baku. I momo kwandi, ngidi tula se comentário yovo, comentário, bana fulu kivovele baleke. I si twawa yeto awonso, nkia mvovo ukubikidi e bana baku, besi ya Angola ya mvimba. Muna nkumbu a Se yo Mwana ye Mpeve ya Nlongo. Amen. Mu nkumbu a Se ya Mwana ya Mwanda Veta. Dibundu dia Mfumu eto Yesu Kristu va nza kwa ntumwa andi Tata Simon Kimbangu. Mvovo wa mvutulu wa matondo kwa tata Mfumu a Nlongo ye Mfumu a Dibundu, Papa Simon Kimbangu Kiangani. Tata Mfumu a nsi ya Angola, Tata José Eduardo dos Santos. Tata Ambassadeur Mawete João Batista, ye luyalu lwawonso lwa Angola. Mu nkumbu a Se ya Mwana ya Mwanda Veta. Papa Simon Kimbangu, Papa Kisolokele Charles, Papa Dialungana Kiangani Salomon, Papa Diangienda Kuntima Joseph, ye ngeye kwaku Papa Simon Kimbangu Kiangani Mwanda Velela. Tuluvutudi funda dia matondo ye nzitusu mu mamo lutuvangidi mu ngizulu ya tata ambassadeur Mawete João Batista, ku kunkamba ku 15 wa lumbu kia 8 mu ngonda nsambwadia 2008, wa ndungusulu mvu 16 ya nkembo wa nkinzi wa tata Diangienda Kuntima. Tata Mfumu Nlongo Diangienda Kuntima watusongele ndinga yatukidi kwa tata Mfumu a nsi, tata Président José Eduardo dos Santos. Yandi vo, tata Mfumu a nsi ya Angola ye luyalu lwandi songele ema. Dia ntete, dibundu dimosi kaka dia kimbanguiste difweti kala mu nsi ya Angola ya mvimba, Cabinda ya Cunene. Ditwadiswanga kwa tata Simon Kimbangu Kiangani, kunkamba ye luselemi dia mpa. Ya nzole, mfumu a dibundu umosi kaka, i tata Simon Kimbangu Kiangani wa Mwanda Velela. Ya ntatu, nkudilu a bifulu biabio biakele biavwandwa kwa nkangu wa 26 igual 1. Ya ndia, konso ndiona zolele vutuka mu dibundu, kalanda lutumu lwakangwa ku Nkamba, i sia vo i sina dia bundu dieto. Dia ntanu, dibundu ye tata Simon Kimbangu Kiangani wa mfumu wa dibundu, beti vingila mu tambula minkwikizi miamionsono mia kimbanguiste miavengumuka, mu kubatambula mu moko mazibuka kuku Yerusalemi. I mu diodio tuvutudi matondo kwa tata Simon Kimbangu, kwa papa Kisolokele Charles, kwa papa Dialungana Kiangani Salomon, kwa papa Diangienda Kuntima Joseph, mfumu a nlongo, ye ngeye kwaku, papa Simon Kimbangu Kiangani, Mwanda Velela, wamokinanga ye Mfumu eto Yesu Kristu muna mvula 1921. Vutukidi diaka mu mvula 1918. Bwabu wizidi diaka mu ngiza ya ntatu mu mvu 1951. I ngeye Nzambi eto. Mambu ma wavova mu ntangu wayenda ku Angola, vo Satana ku Angola kavwandanga, ye mpe wavovilanga dio kwa bana baku ku Angola, vo ka lumoni wonga ko si ngiza kunkanga ku Angola. Disongele vo vo ditukidi mu nwa Nzambi, ka dikondolo lendu ko. Diodio wavova divangamene. Mu lumbu kia 8, mu ngonda ya nsambwadia, mu 2008. Wa nkembo aku mu ndungusulu mvu 16. Mfumu a nsi ye luyalu lwa Angola babakidi nzengolo ye wafidisi tata ambassadeur Mawete João Baptiste mu kwiza songa ndinga kwa mfumu a dibundu ye kwa minkwikizi mia nza ya mvimba kuku Sina, i sia vo Nkamba ye Luselemi dia Mpa. Tuka mu lumbu kia unu, diambu dia 26, igual a 1, disidu mfoko ku Angola. Tata Mwanda Vetu, mu diodio minkwikizi miamio mia dibundu dia kimbanguiste ku nsi ya Angola, tuka tata representant, deuxième suppléant, président du collège, Révérendo António José Nteka, tuvutudi matondo kwa tata président ya República ya Angola, tata José Eduardo dos Santos, mu mvita ya nene yakele yeto ku Angola. Mu mambu konso ema, dia ntete, mvaikusulu ya Dibuya Polo ku Angola. Dia nzole, dibundu dia tata Simon Kimbangu dimosi kaka diena, sina i ku Nkamba ye Luselemi dia Mpa. Bonso bu twalongwa kwa mase meto, evo konso munkwikizi wa tata Simon Kimbangu kafweti zitisa luyalu. Beto minkwikizi mia dibundu dia kimbanguiste ku Angola, twena ku nima ya tata président José Eduardo dos Santos. Mu diodio, tulombele kwa Papa Simon Kimbangu Kiangani wa Mwanda Velela, lwasimba tata président José Eduardo dos Santos mu bisambu bieno, kadi nkundi ya mbote mu ntangu a mpasi. Mpasi katatamena sala kisalu kiandi, ye sadisa mpe dibundu. Ye tulombele diaka wasakumuna ye vana diaka ngolo kwa tata Mawete João Baptiste, mu salu ye mvita i keta nwana mpasi vo ntantu kafwa nsoni kuna Angola, mu mvwalangani yayiza tula Dibuya Polo ku Angola, kadi yandi wena disu dia tata José Eduardo dos Santos kuku República Democrática do Congo. Papa Simon Kimbangu Kiangani, tata Mwanda Velela, tulenda lomba mamingi, kansi momo tuzeye make, ngeye mazeye mengi kadi u Nzambi. Viva a Igreja Kimbanguista! Viva! Viva a Igreja Kimbanguista em Angola! Viva! Viva Presidente da República de Angola, José Eduardo dos Santos! Viva! Kimbanguista oye! Oye! Kimbanguista oye! Oye! Kimbanguista oye! Oye, oye, oye! Papa, oye! Tufokolo kweto, tata Mwanda Velela, mu nkumbu a Se, ya Mwana, ya Mwanda Velela. Usalamene ku Nkamba Yerusalemi dia Mpa, mu lumbu kia 19, ngonda ya nsambwadia, mvu wa 2008, kwa nkangu wa minkwikizi mia kimbanguista mia Angola, Nge yizidi kunkamba. Muito obrigado. Yambo totondi bino botondi. Mawa na bino ezali monene kati na biso bawumbu na yo. Ya solo, mokolo wana ezalaki ya mpasi, lelo ebongwani esengo. Tala mwa bilei biye bibongisami na maboko ya masumu. Pambola yango. Bana na yo bakolia yango. Tika ete epesa bango kimia na nzoto mpe na molimo, na nkombo ya Tata, Mwana mpe Elimo Santu. Amen. Tosouhaiter bino nyonso bon appétit. Samaki. Banana, egg. Chicken. Beto twakivana kweto, tata, mu sala e salu. Twakivana kweto, tata, mu sala e salu. E salu mfimunu tia kulunsi evovo luzizile. Twakivana kweto, tata, mu sala e salu, twakivana. Beto twakivana kweto, tata, mu sala e salu. Twakivana kweto, tata, mu sala e salu. E salu mfimunu tia kulunsi evovo lusandama. Twakivana kweto, tata, mu sala e salu, twakivana. Muna nkumbu a Se, Mwana ye Mwanda Velela. Kele kwa kuvana makuya matonso ku zulu kibeni, landa longi ya mpwena tuwidi, soki na libanda beto sauter. Mais tuna kata na Nzambi likambo te. Ntangu tozwa libanda, nakanisi, Fati okotuta nzembo wana, toseka mwa moke. Bika twavana kiambote, vo tonda longi dia se dieto, muna nkumbu a Se, Mwana ye Mwanda Velela. Mu nkumbu a Se, Mwana, Mwanda Velela. Fakilwanda oye! Oye! Fakilwanda oye! Oye! Lelo tokei oye! Oye! Tokozonga nsima oye! Oye! Papa oye! Oye! Na Luanda bayoka! Papa oye! Oye! Papa oye! Oye, oye, oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani, Molimo Santu. Molimo Santu. Papa vi! Viva! Papa vi! Viva! Papa vi! Viva, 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 Papa Simon Kimbangu Kiangani, Espírito Santo. Angola vi! Viva! Angola vi! Viva! Angola vi! Viva, viva, viva! Ah, babosani. Nkamba Yerusalemi, oye! Oye, oye, oye! Yerusalemi ya mpa ikundanga Tata Nzambi, Mfumu Yesu, ye Tata Mwanda Velela. E beto bien, e beto! Bien! Mona ye nani e? Papa Simon Kimbangu Kiangani. Molimo Santu oye! Bungula meso! Mwene! Yo, bosani wana. Mu nkumbu a Se, Mwana, Mwanda Velela. Vuvu kena yeto vo mawonso so yidika. Diambu kani ka dina tulombele papa. Mono sala ye sala ye mama, bonso na zayi. Makutu ye meso kweyi? Ku Nkamba. Bon. Zeye twamokane, ka kusidi nsamu ko. Mana twawizani, mana twakengi, ye dibundu luyalu, ilumbe? Ingeta, papa. Lwenda lwasala kisalu. Lwevutukila peixe ye feijão. Tusamba. Muna zola kwa nge Se ye Mwana ye Mwanda Velela. Se dieto dia nlongo. Wutidi funda dia matondo. Mu ntangu yawonso tuvwendi ku Nkamba. Mu sanisina ye sadila nge wa Nzambi. Mpasi muna nzila za bisalu, tuwidi vo babingi basalanga. Ntangu yawonso tuvwendi kuku, tuyidika kuna, bonso kuna tusadilanga. Kadi ka twizidi teka ko, ka twizidi sumba ko, kansi diambu dia nge bena bavuluka. Yau nzila yi tukwenda yanda, mpe tusala manima, kensa sumule onza, twalwaka ndwaka mbote, na zola kwa nge Se ye Mwana ye Mwanda Velela. Amen. Amen. Bisika fioti lwadingama. Molimo Santu, toleli kimia Molimo Santu, toleli kimia Molimo, pwete totonga lingomba dia yo. Kolo toleli kimia Molimo Santu, toleli kimia Molimo Santu, toleli kimia Molimo, pwete totonga lingomba dia yo. Kolo toleli kimia Molimo Santu, toleli kimia Molimo Santu, toleli kimia Molimo, pwete totonga lingomba dia yo. Kolo toleli kimia Molimo Santu, toleli kimia Molimo, toleli kimia Molimo, pwete totonga lingomba dia yo. Kolo toleli kimia Molimo Santu, toleli kimia Molimo, toleli kimia Molimo, pwete totonga lingomba dia yo. Kolo toleli kimia Molimo Santu, toleli kimia Molimo, toleli kimia Molimo, pwete totonga lingomba dia yo. Kolo toleli kimia Molimo Santu, toleli kimia Molimo Santu, toleli kimia Molimo, pwete totonga lingomba dia yo. Toleli kimia Molimo Santu, toleli kimia Molimo Santu, toleli kimia Molimo, pwete totonga lingomba dia yo. Kolo toleli kimia Molimo Santu, toleli kimia Molimo Santu, toleli kimia Molimo, pwete totonga lingomba dia yo. Kolo toleli kimia Molimo Santu, toleli kimia Molimo Santu, toleli kimia Molimo, pwete totonga lingomba dia yo. Kolo nasengi bolimbisi, Nkolo. Yo